Solar street light kekrep ahut kero ajok inut apran kedam. BJP atum ke isi charibom lote Karbi Anglong arat atum sungpik selang pusi RTI klembangphu Mohon Rongpi pen ningjepon. Loringthepi Uttar Borbil Outpost asaihem along Shiv Mondir ahem akimi kangpupon. Sibo Teron aphan Sangtilangso rong asar kebat mesen pen pachunpon. DMCH along kamenthu angnim kapatan plung ajoksi kachelang atum ning kangsamse chepaklangpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu arongsopi angkang along abolon kipipon pen chenglok, ajo kangting ahut anta pathe-ang dangji pusi solar street light bipon. Bonta labangso along Diphu Municipal Board atum kelangdun kapangkre vi ajok ke-ongdung solar street light heno et asonlo. Laso solar street light anujok kevak-et pen ajok Phaikuni niphai 24 arni, arni kangsam porphai 3 ra minute 30 apor malom Diphu DTO asaihem adung along kedo solar street light kekrep ahut inut abangphu aphan kero ajok apran dam nangjuilo. Apran kedamjui abangphu Konpai Pator, arta ningkan 65 pusi pangthekpon. পোষ্টটো গিৰি গ'ল বোলে, মানুহটো বুঢ়াটোৰ মাথাত পৰি গ'ল। তো পৰাৰ পিছত ইমান ইনজুৰ হৈছে, আমি চাব আহিছোঁ আৰু এতিয়া। বুঢ়াটো এইজটো কি? এইজ বহুত হ'ব, 85 মান হ'ব। 85। ক'ত? ঘৰটো এইখিনি ওচৰতে আছে। অ। নামটো কি আছে? নামটো পাতৰ বুঢ়া বুলি জানে আৰু। অ, পাতৰ। এইটো কিবা হয় নেকি? হয় নেকি? ইয়াত চালে ফ্ৰেকচাৰ নিচিনা লাগিছে। আগত চোৱাটো ফ্ৰেকচাৰ আছে। অ। এইটো বিষয়ে কিবা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কাৰণে কি ক'ব বিচাৰে? কি ক'ব, এইটো মানে অলপ চোৱাটো ভাল আৰু। কিবা কিবি এইটো আচানক মানুহটো বেচেৰা এতিয়া মৰি যাব পাৰে, কোনো ক'ব নোৱাৰে এইটো। এইটোৱে আৰু। নিজে অ, নিজে গিৰিছে বুলি শুনিছেহে আমি, দেখা নাই, চকুৰে দেখা নাই। আনিছোঁ, এতিয়া কি হয় চাওঁ। এতিয়াতো কোৱা মতে থুলমূলকৈ কৈছে এতিয়া মোক, এতিয়া নাই বুলি কৈছে। এতিয়া আকৌ মই এইটো কিবা কৰি আছোঁ, কি হয় চাওঁ। চ'লাৰ লাইট পষ্টহে অ, চ'লাৰ লাইটটো পষ্টটো পৰিছে। চ'লাৰ লাইট এই ৰাস্তাৰ, এই DTO office ওচৰত, থানাৰ অলপ আহি এইখিনি। বিজয় পাতৰ, মোৰ DTO office ওচৰতে ঘৰ। এই ৰাস্তাত গৈ থকা মানুহ মোৰ ঘৰত দৌৰি গৈ মোৰ দেউতা আমুক হৈছে বুলি মোক মাতি লৈ আহিছে। মই দৌৰি আহোঁতে এই একদম দেউতা মানে ৰাস্তাত পৰি একদম মাথা ফাটি একদম পৰি তেজ গোটেইখিনি গ'ল। তাৰপিছত কি হৈছে বুলি মই সোধোঁতে মানুহবিলাক কৈছে, এই চাৰ্জাৰ লাইট থাকে যে, লাইট পষ্টটো নিজে নিজে, অ, চ'লাৰ লাইটটো ৰাস্তাৰ, এইটো নিজে নিজে পৰি মানে মাথাত লাগিছে। এতিয়াও ৰাস্তাত গ'লে দেখিব। এতিয়া মই ইমাৰ্জেঞ্চি একদম এম্বুলেঞ্চ মাতিছে, এম্বুলেঞ্চ অহা নাই। পিছত মই নিজৰ গাড়ীতে উঠাই লৈ আহিছোঁ এতিয়া দেউতাক। এতিয়া বৰ্তমান ডক্তৰবিলাকে কোৱা মতে এতিয়া মানুহজন মানে নাই বুলি ক'লে মোক। হে, এইখিনিয়ে আৰু। এতিয়া কেনেকুৱা হৈছে? এতিয়া ডক্তৰবিলাক কৈছে এতিয়া কিবা কৰি আছে। এতিয়া এটা চান্স আছে বুলি কৈছে। এতিয়া আছে নে নাই এতিয়া ডক্তৰবিলাকহে জানিব। এতিয়া পিছত ৰিজাল্টটো পিছত পাম। হা, বৰ্তমানলৈকে কি কয় এতিয়া ছাৰবিলাক, হা, ডক্তৰবিলাক। এই ঘটনা হোৱাৰ বিষয় লৈ কাউন্সিল কাৰণে আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? মই কৈছোঁ, মই ভাবিছোঁ যে এই নতুনকৈ যিটো চ'লাৰ লাইট বনাইছে, এইটো কেনেকুৱা পৰিব পালে? হে, এইটো যদি আৰু বেলেগ মানুহ বা ল'ৰা ছোৱালী গাটোতো পৰিব পাৰিলেহেঁতেন। এতিয়া আমাৰ দেউতা তেনেকুৱা ঘৰ ওচৰতো, সি মাজে সময়ে তেনেকুৱা ৰাস্তাত ফুৰি ফুৰি যায়, সদায় তেনেকুৱা নহয়। যে আজি কেনেকুৱা হ'ল জানো, নিজে নিজে মানে পৰি একদম মাথাত লাগিলে এইটো। আপোনাৰ দেউতাৰ বয়স কিমান মান হ'ব? বয়সটো 85। আচ্ছা, বৰষুণটো আজিতো পৰা নাই। কেনেকা লাগিছে? কেনেকা পৰিছে? মানে এতিয়া দেখা মানুহবিলাক, ৰাস্তাত যিটো মানুহ গৈ থাকে নহয়, সিহঁতে ক'লে, নিজে নিজে পৰি মাথাত লাগি গৈছে বুলি কৈছে। মাথাত Phaikuni niphai 24 arni RTI klembangphu Mohon Rongpi pen pherangke amei ingnipon. Laso pherangke amei along RTI klembangphu Mohon Rongpi pen kaningjepon ke, kedamtang Phaikuni niphai 18 pen 19 nini apharman APCC ameiphu Bhupen Bora Diphu nangkehumri ahut KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke APCC amaiphu Karbi Anglong kevang ke ale ave. Central lapen state atum pen Karbi Anglong aphan thang a-scheme nangpipedet ajok Congress atum kacharibom ahut thang kachingthur asai keklempon avedet amat rat atum aning dok abang ave pu kaningje alam ke ahok kali. Athe kedamtang 2003 aningkan pen MGNREGA scheme pen lok tangka kevan kuti 500 an do. Lasonsi kaprek kaprek a-scheme pen kevan ta do-olang. KAAC along non kacharibom atum Karbi Anglong along kedo koila arlong kelok, sangti pen chenglok kaprek kaprek ason kedo-an ason ta chojor thai ta Karbi Anglong thang kachingthur asai ave. KAAC along lapu-an atangka kedotangdet ke Karbi Anglong ke chingthurpik lapen paprangdunpik nangji apotlo. Lasi Karbi Anglong along BJP atum nangcharibomlang pulote Karbi Anglong arat atum sung nangbomselang pusi RTI klembangphu Mohon Rongpi pen ningjepon. Order pen, tongsekot neli laso press meet nangkechopha ke lapu helo. Je anisi 18-19 Bhupen Bora sir la APCC president dak Karbi Anglong kevang ahut, ilitum dak aman kedo a-CEM Bhupen Bora sir aphan je Karbi Anglong vang nangne ale ave alang dak kachobai pi ne kaningje tekang ke Karbi Anglong arat atum aning dokde pusi kaningje. Lasi neli dak isi alam puji pu abang ke ako, so aphuthak ako isi alam do abang ke Congress a-tenure ahut, Congress kachari ahut, alang Congress dobom ahut, special package pu central pen thangrang pipe pusi alang akoi kipi. Lasi laso akoi kipi aphuthak neli kaningjeji pu alam abang ke lapu helo. Special package vang ma vangve ma pu abang ke 2003 pen thu ke mane la tangka kevang Karbi Anglong longlok la kene, only la MGNREGA tangka kevang lok ta 500 crore do. Laso aphi ke central pen la AIBP, Accelerated Irrigation Benefit Program pu atangka kevang lok ta kuti 2000 thakthak. Lasi song bong pen alang CEM edo ahut la ningkan kethom 3 financial year pen tangka kevang irrigation scheme la central fund atangka loksi 225, kuti 254 sose atangka kevang. Anke laso atangka ke kosonsi chopanglim ma pu alam abang ke neli non nangthanlo kopi apot ma la abang ke hadak High Court along lamhoi apot ingsaibom. Laso apotsi neli laso aphuthak neli non ningje-o-e. Kopi seta isi alam, alangli, alangsi kachobai pu ahormu abang ke rat aphan Karbi Anglong arat aphan kachobai lok pu ahormu abang ke alang anisi ningje dak. Lasi ningje dak pu ahormu abang neli kipu dai pu abang ke. Lasonlo je so ahut special package vangvepin pu. Special package vangvedet pu asonte hala UPDS pen central government, Assam government lamdon kechetok ahut kuti 350 atangka ke UPDS choklem abangphu atum ke inut ta echet akam cholongdunde. Ladak a-order kosonson ma pu neli chini. Lasi inut ta cholongdunde, lasi hala ke hapu kuti 350 ta halaso ahutsi kevanglo. Halaso ahutsi kachetoklo. Lapen non aphi an abang alangsi kachobai pu ahormu abang, kosonsi kachobai pu ahormu abang non theklonglo penang an a-scheme la special package pi ne do, la Chief Minister Road Improvement Package tangho, Finance Minister Special Package tangho, lahai atangka hedi, lapen special grant, grant in aid atangka, la PWD along loksi kuti 300 soselo atangka kevang. La halahai angbong work order pi ne dolap he, work order dolap ladak kadokave ta amek thekphrong pen kachini nangji pu alam abang ke alang chobai ma chobaibe ma pu alam abang ke la Amolapatty pen hala Rongnihang non lapu pusi ke-ong dong agari ke pusi acheleng. La fishery office athengno hedi. Lake 700 meter vet, adak he work order along hedi 2 kilometer pu kapaklang. A work order ta Kache Construction OPC Private Limited pu amen a firm pen arit si, care of T Ronghang pu, Tuliram Ronghang pu, hala care of pu abang ke. Lasi hala 2 kilometer do ma do ave ma pu ke rat atum, kadokave Karbi Anglong rat atum ta la Chinisi keme. Lasi komat tangka aphan choron dat pu ahormu abangke dak klangdaklo. Lapen non la kedamtang la 2021 September chiko achetok alamdon atangka ta UPDF la KNLF lapen hala pho mane extremist organization atum lapu lamsam alamdon kachetok along kuti suri isi atangka kevang. Halaso ahut ningkan pho angbong pen pajutpo lata. Lake ningkan hini ke already ke kuti pharo phli nang sanction etlo, laso ateng pulote, record ateng pulote. Lasi lason ladak ta alangtum intention abangke, alangtum aning kachomatha abangke, ladak abangke kene lason lapu poho. La council along he jakong kevanji aphan ali tangka mek aphan choron nat. Arlong kelok ngoi, arlong ke-ik ngoi he. Dei, la call order ke koson son tong kipi ne chini un-e pinlo. Dak ke dei, sangti ta roidetlo. Jat ta property he dei, ilitum he. Karbi Anglong natural ilitum resource do-an he dei, available non ke. Dak council an tangka ke-ong mati, lahai pen le non la ove kimi atum aphan pachingthurpon, halahai ta pachoklem long, order pi pame pame anuttin ta pachoklem long pute chingthurji. Non ke avebomlo angton. Jat ta avelo, inut banghini atum si choklemdet, jat order ta. Jat ta. Lasi laso ateng pulote ilitum ke laso la dopik pulote Karbi akhei chingthur un-elo. Lake thekdaklo. Rong rup chokimponlo pulotangte, rong arat aphan kapangriponji aphan inut rong asar kenangsot. Lasi Rukasen atum akai ahut pen aporom puthi ateng pen pini arni anta rong asar batponbomlo. Lasonsi Lumbajong MAC constituency keparlo, Diphu arongsopi pen kilometer 40 sose kahelo, Hojai district adui ahoi along, Sangtilangso arong kachokimpon, ningkan 70 an dolo. Bonta rong asar kebat, aron ateng pen kechoklim asai keklempon avelang. Lasi rong chokimponlo pulote Karbi aron ateng ke sar kebat akenangsot. Lasi Phaikuni niphai 24 arni Sangtilangso arong arat atum chingrumsi chedon sar lapen Rukasen kirim porom puthi choklim pen Sibo Teron aphan Sangtilangso arong asar batponlo. Labangso rong asar kebatpon along Vophong asar Longsing Bey, SGB Dhansing Kramsa, SGB Hemari Terang, Karbi Rong Asar Amei, Lumbajong aro ameiphu Biren Tokbi, chunbang Jensing Teron, lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongnosi rong asar kebat amei mesen pen pachunpon. Mirni si dak Lumbajong ne rong asar kechudunlo, lasi pu Lumbajong asar si rong asar poho ne phungponlo. Lasi dak neli rong ke Sangtilangso Rongmili pulo, neli arong asarlo, Sibo Teron. Sen ke dolo. Hak kevang cheng pen 2015 son kan si dak nangcheng. Ke laso arong along he. Rong asar ke manden nangli si kechecheng ma, manden nangli aphrang la dolo ta? Kali, neli nuve. Nangli tong kechecheng lo ke dei. Lasi laso aputhak nangli koson keklem kedamponji rat aphan nangli kopi pilo keklem pon laso nangli pon. Labangso abang ke neta nerat nedet atum aphan ke thek-an ke cherai ponbompo, chemolom ponbompo, kethek-an kere an ason an ke neli ta labangso rong rup mate choklem chodam atovar an sita neli chejaponpo pusi chethan ponbomlo nerat aso atum aphan, chakri chakor atum aphan anta. Dak Sangtilangso Teron arong, Teron akangbura ahem atikup along nelitum kachetong Hima asar, Vophong asar, lapen ke Longri asar, rong asar do-an nelitum kachetong inangkok adim. Lake ilitum labangso amei, lake ilitum aphrang Rukasen Harbamon akai adin ahut pen ilitum so Karbi atum aphan, ilitum aphan aron atang, lapu helo sar kecho, lar kecho, pu angdeng anghoi dokok, labangso aron atang dokok ajoine si alangli Sibo Teron alangli dak Lumbajong angkang Jomnapar angkang alongsi Nihang alongri alangli ta apun kechok, acha kechok, ari ase keng kechoksi sarla recho kethe kemanji pu lasi neli along Vophong asar along bang man peng nangchehanglo. Songni nangchehang, songni nangchehangdet pen man peng pidun, songni thakdundet pen aphi keklem nang alang dolang, ke-e dolang, kesom dolang pusi pini Vophong asar, Voni asar, Lumjong asar, Lumji asar aphan lapen ke Hima asar, Kanti asar aphan, sar 12, lar 12 aphan chepha chehangsi tuve alangliphan sar kebatsi tuve vopi thatpilo, phakpi thatpilo. Lasi tuve dak man peng cholo, hormai horthai chingledet pen ako pini adap ingthanglo, lasi alangli kikhi keme, kedam keme, kerok keme, keran keme aphan pura arnam pharo avursi alangliphan dak hanglo. Si dak kehang along ke vomut vokan, langthe langpong, mesen me-et si do. Lasi pini amei kachetong nangkok ke Rukasen Harbamon kapinchong tekang, ako bang Rukasen sar kecho, labangso aron atengsi nelitum klem nangkoklo pini. Hai pini niphai 24 arni Loringthepi along kedo Uttar Borbil Outpost asahem along kedo Aban Shiv Mondir along NH 39 four lane krongpi atovar kero pon klok ajok puthot labangso Shiv Mondir akimi kimrang patang ponsi pini arni kimi pachetong ponsi laso akimi Shiv Mondir ingpu pon. Lapen pini labangso kangpu pon along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia lapen ladak Uttar Borbil Outpost Office in-charge Kabir Singh Limbu lapen Manja Police Station along non kedobom OC Siamal Neok atum chetong. Lapen Loringthepi along kedo arat atum aphan sitame kisiri an sitame pachomon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. উত্তৰ বৰবিল আউটপোষ্টত আমাৰ শিৱ মন্দিৰ আগৰ পুৰণা জেগাটোৰ পৰা এই নতুন মন্দিৰলৈ আজি শ্বিফ্ট কৰা হৈছে। সেইকাৰণে আমাৰ আজি ইয়াত পূজা পাতল কৰি আমাৰ আনুষ্ঠানিক নিয়ম কাৰ্যৰে আমি পূজা কৰি মন্দিৰটো বদলাই দিয়া হৈছে ইয়াৰ পৰা। কোনোবা উপস্থিত আছিলে নেকি আপোনালোকৰ আৰক্ষী বিষয়া কোনোবা? SP sir আছিলে, additional SP sir আহিছিলে। Hini district pen se kachelang ahem kimi lapen kethenei pulote DMCH henlo. Lapen Karbi Anglong hini district arat kedo-an ta DMCH aphansi se kachelang aphan ning kachethelo. Laso DMCH along se kelang atum mate doctors lapen nurse atum anta asai kecheklem pon mesenlo. Bonta DMCH Block C a-ward arlo se kachelang atum kamenthu kamen-ui angnim kangnim kachechak un-e ajok keso along kehondun mate attendance atum ning kangsamse alamthe pherangke athengno chepaklang pon. Neli men Rajiv Engleng, neli pini ladak Medical College along media atum angno ithe thini alam kachethandun kangtung alam lalo. Neli tame ladak keso kachelangsi kevan patient chevanlo. Lapen ladak kedo nithom ni dolo. Sitame ladak theklonglo ward arlo keso kedo adim along keter ker kevar apot ta nithom niphli lo tangho kevar ave. Ladak plengthup plengthuplo, kanemthu pen chenglok ajat pomat keter thektik thektik. Lasi neli ta mathalo kosonsi patient atum le keso pen ya pen le lahai angnim pen pen ke pusi kedo thekji ma, kedo unji ma pusi mathalo. Mane keso ke bathu bompo lason pulo tangte pusi. Lasi neli tame mane rat aphan si kethanpi kangtung. Mane lahai sapha asonte mesenji pusi neli tame nanglitum aphan tame ako nangpha thuiklo. Lasi ladak hala keklem kedam atum aphan kebi tangkok aphi chonghoisi varvedet ma pu ta arjuthu meme he. Lapen ako ladak isi hini thek amlong lang, toilet along sitame light a-bulb ave, kangting su ason ta do, netum kedo adim light anta ave, tube light ke throk do sitame throk angbong pen hini vetlo akimi. Akaprek phli an ke heno laplo. Lasonsi latrine bathroom along ta bulb kave, light kave lason do. Lapen la carpentry ahin sitame inghap adorja ahuk an ke kave saide. Hala barpi kachiti adim, heihei la lang kachecham apot anta lang apipe anta hingno lap. Lasi isi a medical college along pulo tangte lahei hei ke maintenance ke do nangji ma pu. Maintenance jongsi ave pulo tangte mo maintenance repairing evang aphan kanghong lok pulo tangte lake inghong bom adolo lapen ladak patient atum ke chechak nangret po pu neli mathasi, kethe keding atum lapen council kachari atum non atum a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choningri ponlo, labangso aphuthak sitame kelang charidunji aphan mate keklempi pon daprangji aphan neli ahin pen tame choningri parpiklo. DMCH along kaiketa kapaklar chenverji aphan MAPUNA groups atum aphansi arpu pekponlo. Tangte non apor lahai a cleaners atum konatsi kedam-etlo pu arju nangkokji. Lake DMCH authority atum kachelang kapangkrevi ajoksi lapuson keman kalima puta arju meme. Karphek atum ke ani vang ta vang, arkok ke arkok bomlo sitame kevar abang varvedet abangsi neli tame pini nanglitum aphan nangthan nangkoklo. Latum ward along sitame kaita sapha, sapha ke kaita venlo sitame, la aketer ke-er abang dustbin along papleng thum mat varvedet, la-anvet. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.